Убастабыллаах Уруу нэһилиэгин олохтоохторо, ыраах-чугас олорор биир дойдулаахтарбыт, биһи Ороһубут төрүттэммитэ быйыл 120 сылын туолуохтаах. Ыраах 1901 сыллаахха Иркутскай уобалас губернатора генерал-лейтенант бу Ороһу нэһилиэгэ тэрийэргэ диэн дьаһал таһаарбыта 120 сылын туолар. От ыйын 21 күнүгэр. Оттон биһи манна олохтоох дьаһалта, нэһилиэк, олохтоох дьаһалта депутаттара бу тэрээһин олох күүскэ ыытыахха, ыччат дьоммутугар, оҕо дьоммутугар өйдөбүл хаалларыахха, Ороһуну кимнээх тэрийбиттэрий, хайдах тэриллибитий, урукку сылларга кимнээх үлэлээн хамсаан ааспыттарый диэн үүнэр ыччаттарбытыгар хаалларыахха диэн сүрдээх үчүгэй былааннаах этибит. Онтуйбут оттон хатаммата үксэ, тоҕо диэтэххиттэн бары билэҕит, аан дойдуну аймаабыт бу куһаҕан ыарыы син биир мэһэйдээтэ. Ону онтон үгүс тэрээһиннэрбит көннөрү да хаалар курдуктар. Ол курдук онтон Үчүгэй юбилейнай тэрээһин буолуохтаах этэ. От ыйын биирис күнүгэр ыһыахтыыр иһирбитигэр онно элбэх ыалдьыты күүтэр этибит. Онтон буолуохтаах этэ бу ыһыах бириэмэтигэр бэс ыйын 25 26 күннэригэр Бүлүү, Түөт Бүлүү оройуонун ас сүүрдээччилэрин тэрийиэхтээх этибит. Итинтэбит эмиэ хаалла. Уонна оттон Бу билигин пока хаалла биир дойдулаахпыт, улуу ырыаһыппыт Гаврил Николаев республиканскай кэриэһигэр республиканскай ырыа конкурса буолуохтаата. Ити дьокун онтубут эмиэ тохтоото. Оҕом онтон санаабытын түһэрбэппит. Аны күһүн бу ыарыыга хаптайыа диэн эрэнэбит. Онон аны күһүн тэрийиэхтээхпит бу Гаврил Николаевпыт кэриэһигэр. Тааҥын оттон элбэх тутуулары былааннаабыппыт, олор былаан быһыытынан бара тураллар. Ол курдук алта киһи үлэтэ таххар бааһынай чаас улахан гарааһы уонна дьиэтэ тутулла турар. Уонна бу кэрэ аҥаардарбытыгар, кыргыттарбытыгар, ийэлэрбитигэр, эбээлэрбитигэр анааммыт саҥа саха балаҕан тута сылдьабыт. Ити эмиэ аһыллыахтаах. Онуттан биир дойдулаахпыт Дария Николаевна Скобелева бэйэтин үбүнэн туттарар быһырдаах сүдү бэлэх буолар. Уонна школабыт коллектива турунан манна уонна дьаһалтаттан бииргэ холбоһон выпускниктар сквердэрэ диэн оҥоһуллуохтаах. Оннуттан фонтан туруохтаах, оградата оҥоһулунна, элбэх сибэкки туруохтаах, онтуйбутун эмиэ хойутаан да эрдэлээн да иһин аһыахтаахпыт. Уонуттан уулуссаларбытын түөрт бастаан алта уулусса диэн болтонтон кэлин хаччыбыт арый тиийбэт курдук буолан түөрт уулуссаны бу от ыйын биирискэнэн оҥорон киллэриэхтээхпит. Онуттан уонна освещение, уулусса освещениета оҥоһуллуохтаах тимир опоралаах онтуйбутун таһаҕалаатыбыт, ол үлэтэ эмиэ бүтүө онон итинник улахан үлэлэр барыахтаахтар. Отоһороҕо ити үлэ өттүгэр кыаллар, онто ити туох өттүгэр арый культурнай тэрээһиннэргэ иһин оҕустардыбыт диэн. Уон оттон баҕарааныбыт улахан Ороһу нэһилиэгэ элбэх техникалаах, инньэ диэн дьоммут-сэргэбит этэҥҥэ олороллор диэн оттуур кыахтаахпыт, син бэйэбитин дьаһана олорор кыахтаахпыт диэҥҥэ техника параадын ыытыахтаахпыт. Ини оттон билигин боппуруос турар, тэрийэбит да тэрийбэппит дуу, онтон нэһилиэк баҕарар баҕата тэрийиэххэ диэн, итиннэ эмиэ кыра мэһэйдэр бааллар курдук, онуттан көрүөхпүт. Таа ороһулар Тороһулартан биһиги эмиэ бастатан туран өбүгэлэрбитигэр махтаныахтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ, урукку биһиги муударай өбүгэлэрбит сир баҕа ыллан сир, ойуур, күөл, өрүс арыылара бу кэлэр ыччаттарбытыгар, кэлэр оҕолорбутугар, дьоммутугар хааллын диэн бу Ороһу нэһилиэгин территориятын Сүрдээх киэҥник быһан ыланнар, көмүскээннэр Ороһу нэһилиэгэ нэһилиэгэр хаалларбыттар эбит. Оттон билигин ылан көрдөххө, икки нэһилиэк хирэв курдук буолан тахар. Урут Тамалакаан Ороһу нэһилиэгинэн тон кэлин бу отуттан такыһыллаата арахсыбыта. Онон билигин ол өбүгэлэрбит икки нэһилиэк хирин биир нэһилиэк Ороһу нэһилиэгэр быһан ылбыттар эбит. Онон биһиги кинилэргэ сүрдээх бокорсун, Нук, оччолорго даҕаны сытыы дьоннордоох эбиппит, турастан сир боппуруоһа эмиэ Көҥүл босхо кэлбэтэх буолуохтаах, ону да сөптөөхтүк туруорсаннар биһиэхэ сир баҕа хаалларбыттар. Оттуур ходуһаҕа хаалларбыттар. Сүүһүнэн күөллээхпит, өрүс арыылардаахпыт. Онон биһиги кинилэргэ сүрдээх махтаныах тустаахпыт. Онтон дьэ олохпут салҕанан барар, революция буолар, гражданскай сэрии буолар. Гражданскай сэриигэ оттон биһи бэйэ-бэйэбитин үҥсүспэккэбит, төһө да мандьыттааһын манна кэлэн аастар, ким даҕаны бэйэ-бэйэтин үҥсэн биэрбэккэ, өлөрүү-үтүү, онно мандьыттааһын биһиэхэ суох. Бу эмиэ биһи дьоммут сэргэбит эмиэ бэйэлэрин өйдөөх үчүгэй өйдөрүттэн тахсыбыта буолуо дии саныыбын. Манна бу Кустукка бырааба тумса диэн, это бырааба турбут сиригэр ити диэки олорбут Сылык диэн киһи баар эбит. Ол үрдээх атын Һылык диэн ааттыын, эмиэ үрдээх муударай киһи эбит. Онно оттон чугаһынааҕы нэһилиэкпит киһитэ оччотооҕу ыччаттары мандьыттарга куһунаан мандьык үөһэ бөну ылан олорор кэмигэр испииһэктээн киирэн бу модьону тутуохха хабыахха диэн киирэн иһэрин тохтотон, тылыгар киллэрэн, эмиэ бу олох кэлэр дьонноргор бу быстах дьоннор кэлэ сылдьаллар, кинилэр уһуннук манна былааһы ылбат дьоннор, онно ыччат дьонноргун бу уган биэримэ диэн тылыгар киллэрэн ол киһи төннүбүт. Ини биһи урут урукку көлүөнэ дьоннор ини кэпсээннэр быһылык оҕонньор Һылык диэн киһи сүрдээх дьону быыһаабыт киһи диэн кэпсииллэр этэ. Онон биһи эмиэ ити сүрдээх муударай өйдөөх төрүппүтүттэн эмиэ киэн туттуохтаахпыт. Оттон холгостааһын саҕаланар. Холгостааһыҥҥа оттон Абрам Гольдман бу Негодякка төрөөбүт киһи уонна оттон итиннэ бырааттыы Хаппытыан Николаевич Хотукооноп, Мар Николаевич Хотукооноп уонна оттон аатырбыт журналиспыт поэт, буойун журналист Баһылай Кустуктуурап кинилэр туохтааннар тэринэннэр тураннар бастакы холкуостары тэрийэллэр. Онон бириэмэтигэр республикаҕа тэриллибит холкуостартан эмиэ уһаабакка кэҥээбэккэ биһиэхэ эмиэ холкуостар тэриллэн барбыттара. Онтон дьон оскуола тутуута саҕаланар. Манна ол кэмҥэ Баһылай Василий Чобуров эбиэттээн олорбут эбит. Кини дьонун сэргэтин туруоран 1930 сыллаахха балтараа сыл иһигэр сүрдээх улахан, үчүгэй баа тутуулаах Урукку көлүөнэ дьоннор биһиги үөрэммит сирбит, билэҕит, үчүгэй боосугу туталлар. Инньэ гынан дьэ Ороһу нэһилиэгин дьонноро итиннэ оруобуна государство бөдөҥсүтүүнү, поселкованиены, бөһүөлэктээһини ыытар кэмигэр орон сөп түбэһэн оскуола тутуллар. Инньэ гынан дьэ биһиги дьоннорбут арыыттаан, ким хотуттан, ким халбаакыттан дьэ киирэннэ манна Ороһу туга бөһүөлэгэ улаатан киирэн барар. Инньэ гынан оттон Хэптээх бириэмэтэ Москва тутуллан ыччаттар оҕолор үөрэнэн бараллар. Ону эмиэ сүрдээх эмиэ үчүгэйдик хорсуннук биһиги дьоннорбут тутаннар ыччаттарбыт тугар диэн эмиэ бэлэхтэрэ буолар. Дьонтон иэдээннээх сэриибит кэлэр. Сэриигэ онтон буоларар да сирим оннук биһиэхэ сүүһүнэн киһи барар. 108 киһи ороһуттан эдэркээн уолтар барбыттар. Онтон уоттаах ырыа 19 киһи илдьибит. Онтон түөрдэһэттэтэ, улаат улахан аҥаара сэрии толоонун хаалбыт. Биһи оттон дьоннорбутун куру ытыктыыбыт, бу үчүгэй баатырыттан памятник оҥоттордубут. Уонна оттон дьоннорбут тыылга үлэлээбит, сэриилэспит да дьоннорбутун анааммыт Ороолор сэрии кэмигэр диэн үчүгэй кинигэ таһаттардыбыт. Онон бу ыччаттарбытыгар хаалларан бэлэхтээхпит. Оттон биһи дьоннорбут үчүгэйдик сэриилэспиттэрэ биллэр, үс аппыһардаахпыт, элбэх уордьаннаах, мэтээллээх Берлиҥҥэ тиийэ сэриилэспит дьоннордоохпут. Онуттан түгэнинэн биһиги куруук кэпсиибит, оскуолаларбыт ити чааһыгар үлэлииллэр, онон ыччаттарбыт ити өттүгэр иһин билиилэр көҥүллэрэ баар буолуохтаах дии саныыбыт. Дьэ сэрии айдахайда сэрии бүтэр, ол кэнниттэн дьэ эйэлээх олоҕу тутуу саҕаланар. Таа дьоннорбут отоһорохтор сэрииттэн кэлэллэр. Инньэ гынан оттон холкуостар үлэлээн киирэн бараллар, үлэлээбиттэр үлэлээн эр дьоннор кэлэннэр үлэлээн киирэн бараллар. Итиннэ оттон Кыайыы параадыгар сылдьыбыт Харлампьев Филипп Васильевич холкуоһу салайар. Кини Москваҕа Кыайыы параадыгар кыттыылааҕа, сэрии ветерана. Ол кэнниттэн аны дьэ Москваҕа икки үрдүгэр өрөөбүт эрбит комсомол обкомуттан путевкалаах Василий Поликарпович Егоров кэлэр. Биир балтара хастаах кэлэр. Ол бириэмэтигэр дьэ Ороһу күөлэ наһаа уолар кэмнэрэ, сүөһүнү да уулатар, киһи да иһэр уута суох буолар кэмнэрэ. Ол бириэмэтигэр дьэ Манна олорор Мөхсөөрөптөөх, ити кэмҥэ баар кырдьаҕастарбыт, дьүһү бэлэһэннэр. Бу Тамалакаан үрдүгэр улахан күөллэр тураллар, Бөргөмдө, Арыылаах, Муоһааны. Ити уутун эбээ киллэрэр киһи диэн сүрдээх муударай токкуйдааннар, Василий Поликарпович Холгор председателэ ону тэрийэн, сүүнэн эр киһи баран 200 метр уһуннаах, 7 метр, 7 аҥар метр хорох үрүнэн дириҥнээх илииннэн, хойгуоннан ханааба хаһаннар, муоһаны өттүгэр 70 татахый метрлээх эмиэ улахан ханааба хаһаннар уу киллэрэллэр. Дьон туойбут дьэ олох хаамый үрдээх, бу үөрээх уох дьоннор токкуйдара кэлин наука, үөрэх хабан ылан, специалистар хабан ыланнар уруһун эгийээх истиметара тэриллэн барар. Проект оҥоттороллор уонна дьэ бу күн бүгүнүгэр дылы биһи дьоннорбут токкуйдаабыттара биэс нэһилиэккэ билигин туһалаан олордоҕо. Тыһыынчанан от оттонор, тыһыынчанан киһи туһаланар. Дьэ бу буолар оруһу дьоно өйдөрө-санаалара дьиҥнээхтик олоххо киирэн бу саха дьонугар көмөлөспүттэрэ. Дьонтон Василий Поликарповичтан киэҥ сирдэргэ үөрэммит бэйэтэ хайдылаах баа киһи буолан биһи сахалар наһаа боростуойдук олоробут, харайбыт суох, тиэргэммитигэр олбуорбут суох, дьиэбит таһыгар туалеппыт суох диэн теманы республика үрдүнэн ыҥырыы ороһулар таһаараннар культурнай революция эмиэ биһи ороһубутуттан хааланар. Ыҥырыы таһаараннар дьол буордааһын, дьиэни харайдааһын, дьиэ таһыгар туалет тутааһына эмиэ биһи нэһилиэкпититтэн хаҕаламмытыттан биһи киэн туттуохтаахпыт. Дьонтон аны олох хайдан үүтү онно-манна элбэхтик ыан киирэн бараллар атын даҕаны оруйуоттарга. Онно даҕаны уруһулар олорон биэрбэттэр. Эмиэ дьэ туохтар ыҥырыы таһаараллар. 2000-лаахтар кирбиилэрэ диэн ол аата биир фразанан ахтан 2000 киилэ үүт ыыбыт диэн. Уруһу холкуос ыанньыксыта Ульяна Лазарева итиннэ ити хамсааһын киирэн республика бастакыннан элбэх үүтү ыан орденынан наҕараадаланар. Ол кэнниттэн 1964 сыллаахха Кристина Антонова, Кристина Михайловна Антонова өссө түөрт тыһыынчаны ыыр. Бу республикатын хаамай улахан көрдөрүү уонна Ленин орденынан наҕараадаланар. Онон биһиги Ороһу нэһилиэгин туруу үлэһиттэрэ, сүөһү үлэһиттэрэ республикаҕа бастакыннан бу Саха сиригэр тыйыс условиялаах тымныы сирдээх сиргэ үчүгэйдик үлэлээтэххэ, туруннахха, биир ынахтан элбэх үүт ыахха эбэптиэнэн дакаастааннар Саха сирин үрдүнэн дьэ ааппыт суолбут олох киэҥник тарҕанар. Онтон дьэ үксэ тиэхиньикэ баарын үрдүнэн илии үлэтэ сайын кээспит үлэлэрин барытын төттөрү кыһын сыарҕаннан баран кээһэр этилэр республика үрдүнэн төттөрү дьиэ таһар хотон таһара аҕалаллар этэ. Тэбиһэ аҕаларбыт онно сылдьыбыттар мин билэбин. Оттон Семен Крылатов диэн, Семен Николаевич Крылатов диэн олохтоох механизатор тоҕо бу тиэхиньикэ күүһүн туһаныахтаахпытый, кини буор босхо үлэлии туруохтааҕый? Инньэ диэн санааттан дьэ ити билигин киһи барыта билэр устукубос тыраахтара. Ол аата тыраахтыр күүһүнэн оту анньан ылар, өссө от анньан ылан бараата ыарҕаа таһаарар гына айаннар. Эмиэ республикаҕа бу боростуой үлэһит дьоҥҥо ороһу дьоно эмиэ токкуйдааннар үлэ бөҕөнү чэпчэтэллэр. Онон тиэхиньикэнэн таһыы эмиэ оту тиэйэн кэлии эмиэ уруһуттан хаҕаламмытынан биһи ыччаттарбытыгар эмиэ кэпсиэхтээхпит. Дьонтон аны бу хопкуостар атахтар турбуттарын кэннэ биһи оппутун-маспытын кыайар дьон буоламмыт элбэх уордьаннаах институттар баар буолаллар. Ол курдук Анна Денисовна Павлова үс аҥаар тыһыынча киилэ ыытыыр, Сусанна Пудовна Васильева эмиэ үс тыһыынчаттан ордугур ити уордьаннаах, Марфа Николаевна Петрова үтүөлээх үлэһит буолар. Дьэ ити кэнниттэн аны Владимир Елисеевич Ойуунскай от кээһэр агрегат айан таһаарар. Инньэ гынан эмиэ республикаҕа хуманнык агрегат тиэхиньэ күүһүн толору туһаныы, күҥҥэ оҥорон таһааран үрдэтии эмиэ бороһоттон аҕаламмыта. Онон түһүрдээх инник кэпсээн бардахха киһи ылдаан киэн туттар биһи бэйэбит дьоммутунан. Дьонтон хопкос бириэмэтигэр Василий Поликарпович кистээн эргийэн республикаҕа биир нэһилиэккэ хаам элбэх үүтүйэн ороһолор эмиэ аатыран таххабыт. Биирдэн ахтан бу туох коллективнай хаһаайыстыба икки аҥаардыы тыһыынча туонна киилэ үүтү ыыр. Итинник эмиэ ситиһии республика бастакы буолар. Дьонтон Сэбиэскэй Союзпут ыһыллар, дьон санаата ыһыллар, оҥомон ороһу дьон онно олорон биэрбэккэ өссө түмсэн уонан ыһылларга коллективнай хаһаайыстыба, ороһу коллективнай хаһаайыстыба диэн түмсэн тутуу баа ыытар. Ол курдук спортивнай зал улууска бастакыннан, үчүгэй оборудование, омук оборудованиелаах мастерскойга республика бастакыннан, водопровода республика улууска бастакыннан, так, азыс тутуутун, тыа иһигэр азыс тутуутун эмиэ улууска бастакыннан, дьоҥҥо техника ала атын регионнартан, атын уобаластартан аҕалааны республика бастакыннан, уонна үлэһиттэригэр дьиэ маһын киллэрин биэрээһин эмиэ улууска бастакыннан инник үчүгэй хамсааһыннары эмиэ ити кэмҥэ оруоллар хаҕылыллар. Онон биһиитинэн үрдээн киэн туттабыт. Та уонна оттон бу юбилейынан сибээстээн биһи оттон бу оҕолорбутугар, ыччаттарбытыгар бу өбүгэлэрбит хайдах курдук үлэлээбиттэрий, хайдах курдук ороһолорун аатын өрө туппуттарый, хайдах курдук кинилэр кэмнэри уруһа аатырыһа илдьибит үлэннэн-хамнаһынан ону хаалларан кэпсии сатыыбыт. Ол иһин юбилей тэрийэбит, ол иһин билигин даҕаны иһин этэҥҥэ олоробут, атын нэһилиэктэртэн туох даҕаны туохпут суох, итэҕэспит суох, ыччаттар тохтоотулар, кэнники кэмҥэ алтыан таттахха хаҥыл дьиэ тутунна, уулуссабытын барытын оҥордубут, уулуссабытын сырдатабыт, так, атын тутуулар бараллар, Онон уоннаттан бииһэ атыттатын уратыбыт диэн сүөһүбүт ахсаана атын нэһилиэктэрдээр элбэх, сылгыбыт сэбиэскэй кэмнээр элбээтэ уонна киэн туттарбыт диэн биһи тиэхиньикэбит элбэх. Ол аата нэһилиэкпит кыахтаах, оттуур-мастыыр кыахтаах, онон ыччаттарбыт киэн туттуохтаахтар диэн бу юбилей биһи тэрийэбит уонна оннук бу ыччаттарбыт, исписэлиистэрбит ол курдук тэрийэннэр үчүгэй передачаны бэлэмнии сылдьаллар. Ону иһиттэн көрүөххүт дии саныыбын. Тааҕын оттон ити үлэни хамнаһы кастаан баран культура өттүгэр. Культура өттүгэр биһигин оттон уруһулара аҥаардастаах аатырдыбыт Гаврил Николаевпыт баар. Та искусство өттүгэр Владимир Иванов диэн үтүөлээх худуоһунньук үрдээн аатырдыбыта Бороһуттан төрүттээх диэн. Тааҕын оттон успуорка, успуорт өттүгэр буоллаҕына Биһиги Александр Кузнецовпут аҥардастыы кимэ доҕотторбокко сылдьан сылдьыбыта. Тустууга убаар Тимофеевпит үрдээн эмиэ уруотун барытын аатырда сылдьар. Онон уоссаны сүүрбэччэ биһи успуормаастардаахпыт. Үрдээн кыанар дьоннор олорор нэһилиэктэри дьонтон бибээбитин сыаналыыбыт. Дьэ уонна оттаһаамай киэн туттарбыт икки народнай суруйааччылаахпыт. Петр Николаевич Тобуруокап, Эмэн Тиитэбис Урууппап уонна улахан паяттар бу Василий Гольдерап, Уйбаан Ороһуунускай, уоссанан суруйааччылар төрөөбүт төрүүр ыырыһыттара оннук үчүгэй кэрэ айылҕалаах, оннук киһи кута-сүрэ тохтуур, иэйиитэ киирэр дойдута диэн онон биһи билэбит. Элбэх журналистар бааллар, онон биһи үрдээн эмиэ киэн туттабыт. Та онон түмүккэ диэн эттэххэ, Ураһа куруук оттон үчүгэй буоларыгар биһи баҕарабыт. Мин да көлүнэ, мин иннинээҕи даҕаны кэлэр да ыччаттар оннук өйдүөхтэрэ дии саныыбын. Хаһан даҕаны куһаҕан өттүнэн оһуобун үлэ-хамнас өттүгэр, киһи киһиэхэ сыһыаныгар, араас ити культура, успуорт өттүгэр эмиэ куруук инники кэккэ сылдьыахтаахпыт. Ороһу үрдээн улаатар кыахтаах. Ол курдук биһиги генплааммыт бу Ороһу эбэбитин эргийэ барар Өссө даҕаны 200 ороһу турар территориятын курдук тутар дьиэ олох дьиэ туттар территориялаахпыт. Инник нэһилиэк эмиэ ханна да олох. Ол иһин мин этэбин өбүгэлэрбит наһаа үчүгдүк пиаһир уот бары хаалларбыттар. Дьиэ тутарбытыгар дьиэ сирбит баар, оттуурбутугар ходуһа баар, балыктыырбытыгар күөллэрбит бааллар, өрүспүт баар. Онон биһи маннык киирбитинэн киэн туттуохтаахпыт, үөрэ-көтө олоруохтаахпыт, иннибитигэр эрэллээх буолуохтаахпыт. Бу өтөххүт Уруккута Баракап сопхуос пиэрмэтэ, Өтөхтөөх пиэрмэтэ диэн эдэр ыччаттар манна үлэлииллэр этэ. Олор таххан манна куруук хас сыл аайы хайылыыллар. Бу буоллаҕына былыргыта Логлорутта диэн оҕонньор баай киһи олорбут өтөҕө бу. Оҕонньор буоллаҕына дьэ бэйэтэ туох оҕус киһи эбит Эмиэ үчүгэй өйдөөх-санаалаах киһи. Онон буоллаҕына бу мин олорор алааспар, мин олорор сирбэр, бу эбэбэр хайаан даҕаны туора бэлиэ баар буолуохтаах диэн. Оройуон дьоно кэлбиттэр, оҕо хаҕана оройуон буотаабыт бырааба дьоно кэлбиттэригэр бу бырааба манна буолуохтаах диэн дьэ туох түһэттэрбит, түөрэх түһэттэрбит. Ол түөрэх түһэттэрбитигэр буоллаҕына хатаан түспэтэх, инньэ гынан дьэ манна бырааба буолбат буолбут диэннэр буолла диэннэр эппиттэрэр олох дьоннук хатаммат хайаан да туора баар буолуохтаах биһиэхэ диэн Бэйэтэ баҕатынан туох туттарбыт. Таҥара дьиэтэ. Таҥара дьиэтэ туруохтаах диэн таҥара дьиэтэ туттарар. Ол туттарбытын буоллаҕына почти барытын бүтэрэллэр, ситэрэллэр. Ол гынан баран онно да биир да туох аҕабыт кэлэн үлэлээбэтэх. Ол курдук турдаҕына Сэбиэскэй былаас буолан, сэбиэскэй былаас буолбутун кэннэ ол тугу дьиэни көтүрэннэр, нэгэдээккэ дьэннэр онно пиэрмэҕэ туттубуттар ол дьиэтин. Онон ити билигин баран иһэн көрүөхпүт, көрдөрүөм ханан ол турбутун, уонна мата чуоккай ханан турбутун билбэтим гынан маан ол иннинэ тумул баар. Билигин буола бу эбэ барыта уу буолан ол тумулбут үксэ ууга ууга сытар бэтэрээттэ онон ол ыраахтан эрэ көрдөрөрүм буолуо манан турбут бу диэкиннэн ол тумула бу турар диэммин уонна онтон ордук киһи туга суох бу логлорутта буоллаҕына бэйэтэ уола Бахчыта диэн ол Бахчыта диэн киһи эмиэ баай киһи байар эмиэ сүүһүнэн аһынан байар онтон Бахчыттаттан Аана диэн кыыс төрөөн Кыынньаахыга дьадаҥы киһиэхэ кэргэн таххан Кыынньаахы онтон байан үс сүүһүлээх баай бүтэһик баай уруһу баайа Кыынньаахы хаалар. Дьэ ол киһи эмиэ бэйэтэ прогрессивнай оһосуйдаах киһи эмиэ оскуола туттаран иҥиннээн оскуола маһын иһин барытын бэлэмнээн 30 сыллаахха Чообурап Баһылай Баһылаабыс диэн сэбиэт председателигэр туох баар маһын барытын биэрэн туох баар оһоҕун тугар тиийэ бартыгар ааныгар тиийэ оҥоһуллубутун бартын ол Чообуропка барытын биэрэн түргэнник оскуола тутуллан ити билигин 30 сыллаахха ол оскуола тутуллан онно дьэ Ороһуга оскуола аһыллыбыта курдук диэн. Хааннар турбут быһыылаах быһыыта бу уоннугар быһыылаах. Туһуҥ ол чочуобуна чочуобуна буотаҕа дьиҥэ ол чочуома дииллэр гынан баран дьиҥэ таҥара дьиэтэ улахан буоллаҕа дии. Чочуобуна бу декан буоллаҕа аҕыйах туохтаах буоллаҕа. Онтон буолла маҥкайын буолла улахан дьиэ. Ону туппуттарын ол нэрэдээккэ дьыбан ол фермаҕа туһаныллыбыттар эбит. Онон чочуобуна тумула диэн ити курдук. Уонна маҥкын эмиэ тумулбу. Ону иккэрдэккэн тумуллар. Ол тото туппуттар. Манна кини ол били түһэттэрбит сэрэбиэйин оҥкото ол сүрүн кыраһа бэрдэбиттэн буолбатахтар эбит. Уонна ол сэрэбиэйэ кыан түспэтэх. Вот, курдук дьамаан бу. Дьиҥэ бу уһумандар туппуттар. Бостотун диэккэ битэ буолуо. Эһэбит оҕонньор. Уруһу төрүттээбит оҕонньор оманнаһытар диэбит диэбитэ ким кэлгэр мамыс ол уҥуохтаата да оҥуоҕа алдьаммыт диэн буолта бүппүт. Диэки ханахатарын ким билиэ баары бу диэки сытар дьиҥэ ону тэбините ол хайдара туора бэлиэ баар эбитэ буоллар диэн вот онон бу көргө курдук ити ыраатта ол өтөхтөөх бу өттө түҥкүрүҥ вот онон бу үҥкүр икки тула кини бэйэтэ олоҕо манна олохсуйбут киһи кэлээт да сразу манна ол олохсуппут аҕата вот аҕата булуота ол кэлээт манна олохсуйан мантан уолаттарын онно-манна анаталаан туохтаабыппыт манна олохсуйбуттар кэлээт саас курдук үчүгэй диэн темаҕа манна усталлыы сылдьан сылдьарын саҕана манна ол уҥуоҕа баар эбит үһү онтон кэлин ол суох буолбат ол туох өрө тэбэт буоллаҕына ол бэйэтэ да алдьанан бүппүтэ буолуо эмэҕирэн бүтээхтээбитэ буолуо Ото курдук диэн. Онон бу манна бу иһиргэ бэлиэ баар эбитэ бэрт буолуо этэ диэн ити бааһынаалаахпын. Дьиҥэ улахан туохтар улахан бэлиэ буолбатар кыратык ол туора Остообото курдук туохтук курдук бэлээннэҥэһэр кэттиһин бэрт булута. Оччоҕуна били оҕолорун иннин кэлэ бара көрө сылдьаараннар бу туохпут өбүгэбит быһытар эбит диэн өйдүөхтэрэ этэ буоллаҕа дии. Туохтаары. Бу баар. Оны кини манна кэлэн сити сирдэһэнин кэлэн хынньаннаҕа дии манна эрэ. Атын ытан астаҕыт. Онтон хынньанан баран састары туппут ата туттарбатах ол иһин ылан дьэ дойдуттан көрдөһөр буоллар туохтаан кулу тутан кулу диэн баар туһах иитэн ааһар туһах тугун ат тугунан туохтаан Онко таһассата турбута ылгыта үлэһэтэр ол иһин дьэ манна улахан тииккэ ол туохтаан ыйаан аһар төбөтүн Онкута ити хойукка да турбута аҕыйах сыллаахха сылдьыбыт төһөрө ханан даҕаны баар этэ Уботумукка Суох гынан астахтара. Ходуһаны мэһэйдээх ол иһин ыллахтара этэ. Сиэкэ сиргээн түһэппит сирэ бу. Сирэ бу. Ороһу олохтоохторо Герой Ийэ Евдокия Ксенофонтовна уонна Федор Давыдович Гольдеровтар кыра кыыстара Ульяна Федоровна бэйэтин дьиэтин тэлгэһэтигэр дьонун үйэтитээри оҥорбут балаҕанын, малларын-салларын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ороһум олохтоохторо. Эһигитин самаан сайын кэлбитинэн итиитик истиҥниэх эҕэрдэлиибит. 2011 сыллаахха дьоннорбут аах иһиттэриттэн сиэттэрэммит бу былыргы ампар олоҕор балаҕан туттарга былааннаммыппыт. Былыр хоспох, сөрүүн наһаа үчүгэй ас астырга диэн былыргы дьоннор этээччилэр. Ол быһыыларынан биһиги эмиэ баҕардар Былыргылыы хоспох туттуохпут дуу дии санааммыт бу маннык туттан таһаардыбыт. Балаҕаммытын оттон былыргы үгэһи билбэппит да буоллар, бу маннык саҕалыыбыт. Баһаалыста киириҥ, ааһыҥ. Дьэ мин бу былыргы иһиттэринэн сиэттэрэммин дьоннорбор анааммын баалаҕан тутуннум. Бу манна аан бастаан бу көрөргүт курдук мин аҕам ийэтэ Өрүүнэ эмээхсин уонна ийэм ийэтэ бу иккиэн хатыскалар бу тураллар. Мин маны сиэттэрбитим диэн баар бу аҕам 1944 сыллаахха сэриигэ баран иһээрэн дневник олохтообут. Бу дневнигэр кини хайдах оҕолорута арахсан барарын, хайдах тугу гыммытын барытын бу дневнигэр суруйбут эбит. Инньэ гынаммын мин бу наһаа интэриэһинэй буолсуду ыччаттарга билигин биһиги былаанныыбыт ыччаттарбытыгар эрэ. Ол иһин онно былааннаатым. Инньэ гынаммын бу 1944 сыллаахха сэрииттэн кэлэн иһээрэн бастакы бу чааскыта кини дьонугар илдьэ кэһии гынан илдьэ кэлбит чааскыта. Уонна бу баар эмиэ сэриигэ сылдьааран үчүгэй командующайын иһин биэрбит фонариктара бу. Бу маны төһөлөөх элбэх сыл кини илдьэ сылдьыбыта, бу фонарь илдьэ сылдьыбыта пока биллибэт. Вот. Уонна кинилэр тээтэм ийэтэ, ол аата тээтэм ийэтэ диэн өссө төһө сыллаабыта буола кини чааскыта бу эбээ хос эбээ чааскыта буолар буолуо өссө хос-хос эбээ чааскыта буолара буолуо. Ол онон ити сиэттэтэммин бу маннык биһиэхэ тахсан кэллэ. Бу хайдах хаһааныллыбыттарын олох билбэппин интэриэһинэй баҕайы арааһа сиэннэргэ хос сиэннэргэ Кыра кыыспыт анаан-минээн маннык хааллардын диэн сылдьыбыт иһиттэр хомуостар буоллулар быһыылаах. Маамабыт биһиэнин аһай истэнньэҥ этэ. Инньэ гынан ити туос иһиттэринэн кини туос иһиттэрин барытын бэйэтэ тигэр этэ. Туос иһитин. Инньэ гынан сиэннэргэ, хос сиэннэргэ эмиэ ожо курдук туостан оҥоһуллубут тымтаканы, ыстакааннары хаалларда элбэҕи. Онтон кинилэр бу маамабыт иистэммит иһитэ ол төһөттөн идьаайдарын мин билбэппин. Бу иһити кини иистэнээр кынна даҕаны итинник тутта сылдьарын сөбүлүүр. Бу 1966 сыллаахха аан бастаан маамам улахан уолун кытта курортка баран баран илдьэ кэлбит суумката. Анаан көрүҥҥүтү үйэ аҥаара буолла ди холобура. Аны аҕабыт биһиэнэ учуутал этэ. Инньэ гынан ол учууталлыыр буолан кинилэр суумкалаахтар, ол суумкаларын бу илдьэ сылдьар эбиппин бу. Бу манан кинигэтин тутан баран уонна ол биир суумкатын ныраа турар, инньэ гынан ол онон кини тутар эбит учуутал буолан. Былыр билиҥҥи курдук суумка диэн суох. Ол саҕана сетка суумкалар инньэ гынаннар ол сетка суумкалар ити ынара ыйанан тураллар. Бу биһиги бу сетка суумканы ыллыбыт даҕаны маҕаһыыҥҥа төһө элбэхтик сүүрбүппүт-көппүппүт биллибэт. Инньэ гынан бу ити историческай курдук бу манна турар. Быһыытынан маамам бастакы холобура мин билиэн 60 үстээх чүөчэбин инньэ гынан бу бастакы хаҥа бэргэһэ кэппитим диэн бу турар миэнэ. Хас саастаахпар кэппиппин ата өйдөөбүппүн инньэ гынан бу тураллар. Вот. Оргуһуохтара турар. Уонна былыргы плащ калагрейка. Вот. Бу көмүлүөк оһох маннык буолары дии санааммыт барыта ити көмүлүөккэ алаадьыны эргитэр тимирдэрэ уонна хобордооҕу тутар. Оонньуурда барыта мас оонньуур буолар бу. Инньэ гынан биһиги бу мас оонньуурдарынан элбэхтик оонньообуппут. Так ол кэнниттэн аныгылыы оһоҕос бу неваляшкалар, маннык неваляшкалар үөскээбиттэрэ бу. Уонна дьэ биһиги үйэбитигэр оонньообут оонньуурдарбыт резиновай оонньуур. Бу оонньообуппут биллэр, бастара атахтара уже суох буолан эрэллэр. Вот. Былыргы туохтар вышивкалар диэн маамабыт иистэнньэҥ этэ, инньэ гынан бу вышивкаларын, иистэнэрин ото бачча элбэх оҕону бэйэтэ иистэнэҕинэ туохтуур буолла дии. Инньэ гынан бу бэйэтэ да иистэнэн туохтаабыт ойуулара тураттылар ити. 905 сыллаахха биир эдьиийбит ииттэ барбыта, ииттэрэ барбыта. Ол барарыгар баара уһуо маамам бэйэтэ бу тикпит тешката бу. Бу тикпит тешката бу оҕо үс саастааҕар иитиллэ барбыта аҕам эдьиийигэр. Инньэ гынан бу тешкатын өйдөбүнньүк гына бу тэстиэ дылы кэппит тешкатын аҕалан манна туруорда биһиэхэ. Ульяна Федоровна бэйэтин дьоннорун тустарынан икки кинигэни таһааран күн сирин көрдөрбүтэ. Ол туһайын туһунан билигин биһиэхэ баһаалыста кэпсииригэр көрдөһөбүт. Гольдеровтар дьэ оҕолоро сиэннэрэ бары улаатаннар билигин туспа хайысханнан бардылар. Инньэ гынан бу Гольдеровтар өтөхтөрүгэр саамай кыра кыыстара Ульяна олоробун. Так бу оҕолорго наада буолуо диэх санааммын мин бу Гольдеровтар дьиэ кэргэттэн араас олох долгуннарыттан ахтыылара диэн кинигэни таһаардым. Бу манна бу аныгы оҕолор билбэттэр кинилэр туохтан, кимтэн төрүттээхтэрин. Инньэ гынаммын бу кинилэргэ туһа буоллун диэн, матырыйаал буоллун диэммин мин бу курдук кинигэ таһаардым. Бу манан сиэттэрэннэр кинилэр хаһан даҕаны бу дьоннорун сирдэрин умнубатыннар дии санааммын, бу маннык бу тээтэлэрин, эһэлэрин эбэтэр эбэлэрин, ийэлэрин төрүттэрин биллиннэр диэн сыалтан бу маннык кинигэ олохтоон таһааран кэбистим. Бу. Бииргэ төрөөбүттэр хаскытый? Биһиги бииргэ төрөөбүттэр, онтон биһиги улаатыахпытыгар 13 оҕо улааппыппыт. Онтон икки, үс оҕо сэрии кэмигэр, онтон аччык кэмҥэ ол онно туораабыттар. Кыра баҕайылары ол кэмҥэ. Вот. Уонна бу саамай главное эһэлэрин буочарын көрө сырыттаннар диэн бу кинигэҕэ бу тээтэ бэйэтинэн суруйбут кинигэлэрин Уонна бу кыра балта суруйбут суруктарым бу маннык барытын мин бу кинигэҕэ тиһэн кэбистим. Оннук бу. Билигин хос сиэннэр көрөннөр уже билэллэр. Аа, бу манан хос сиэннэр биллиннэр, көрдүннэр диэммин. Хаартыскалардаах. Уонна аныгы оҕолор онтон бу бэйэ-бэйэбитин билсибэппит. Инньэ гынан бу 13 оҕо төһө элбэх буолбуппутун, хайаабыппытын бу манна эмиэ схеманнан таһаараммын маннык киллэттэрдим бу. Ону үйэ тухары маннык бардын диэбит курдук. Оннук. Хаартыскаларын көрдөрүөххэ эрэ. Холобура маннык элбэх хаартыскалаах былыргыттан саҕалаан аныгыга дылыбыт да бу дьыллар. Уонна туох туруорбуккут кустукка мэҥэ таас? Кустукка өтө дьоннорбут өтөхтөрүгэр хаама улахан уолбут эппитинэн бэлиэ туруорбуппут. Онтукабытын көрөбүт, истэбит уонна ити олохтоон бүтэрдибит. Бу иккис кинигэтин кэпсиэҕэ билигин Ульяна Федоровна. Иккис кинигэ мантан бу Тээтэ бачча иһин биир хас 5-6 да оҕону быраан кэбиһэн баран сэриигэ барбыта 44 сыллаахха. Инньэ гынан кини ол баран иһээрэн бэйэтэ бу наһаа үчүгдүк дневнигэр бэлиэтэнэр эбит. Кини ханна тиийбитин, хайдах буолбутун барытын бу дневникка маннык суруйан испитэ бу интэриэһинэй баҕайы историческай хаалан хаалбыт. Вот ити сыдьаайынан сиэттэрэммин бу былырыын Кыайыы 71 сылыгар анааммын Кыайыыны уһансыбыттара диэн эмиэ бу оҕолорго, сиэннэргэ өйдөбүнньүк буоллун диэммин кинигэ таһаардым. Бу манна бу биһиги төрүппүтүттэн кимнээх-кимнээх сэриигэ бараннар, хайдах кинилэр олохтононнор, дьылҕалананнар бу манна кэлбиттэрин туһунан бу манна баар. Бу. Бу иһэр этэлэрэ уонна Бу холобура мамам туга быраата бу Ороһу оскуолатын төрүттээбит Оросунцев олорор. Кини балтыларын эдьиийдэринээн. Бу мелодист, эмиэ уруубут аймахпыт Мария Игнатьевна олорор. Ити курдук эмиэ чэ оҕолор төһө да кэлбэтэхтэрин иһин бубаларынан сиэттэрэннэр төрүттэрин, түмсүүлэрин биллиннэр диэммин бу кинигэ таһаардым. Сурукка киирбит оттон маннык хаалар оҕолорго отой улахан көмө буоллаа дии. Холобур, ол тылынан эрэ сылдьыбаккабыт да, уже наадыйдылар да маны көрөннөр төрүччүлэрин билэллэр, дьоннорун хаартыскаларын Автоһаллааҕа бириитибэ. Бу тээтэ сэрииттэн 44 сыллаахха илдьэ кэлбит бириитибэтэ. Бу 44 сыллааҕа. Үксүн кинилэр буоллаҕа дии, дьигинэ. Сылгыһыттар иҥин. Оттон оҕонньор били оҕонньор этэ олох. Ол дьэ миигин туохтаан онно туохха дьэһдьибит. Сөп, сөп. Бостуктаһа дьибит. Онтон ким Сипсеп Коликканы уруйбуттар дии уонна? Сипсеп Коликка буоллаҕына туохха 14 сыллаахха сылгыһытты киирбитэ буолуо. Точно арааһа оннук курдук буолуо. Тоҕо диэтэххэ ол сыл иккиэн киирбиппит. Иитиэххэ киирбиппит. Иккиэн сылгы аһата диэн. Мин уонна кини туохтаабыппыт, онтон буоллаҕа миигин Саҥа дьыл саҕана Кэрээкин Николай Павлович туохтыы били. Эбиэт. Эбиэт буота, управляющайдыы дьыбыт. Ол управляющайдыы дьара миигин Саҥа дьыл кэнниттэн өссө манна саһыатыахтаах үһүн да бу баас механизаторбыт диэн тууру тутан Ол уһундук миигин кыһыттаппатахтара. Онно ол ким Баһылай Барыһа Баһылай баар этэ. Балла баар этэ. Ол ким ити Сэлээнэ Хабырыыл уонна ким Оттон мин уонна ким Куолуска буоламмыт ол туохха сыдьыыппыт. Иитиэххэ диэн киирбиппит да ото хомуттара иҥэ этилэр. Сыдьыып ыртахпыт онтон миигин хаҥа дьыл кэнниттэн тохсунньу ну эрэ бүтэттэрбиттэрэ быһыыта бүтэттэрбэтэхтэрэ да ча туура тутан ылбыттара. Эн манна ыһыппаххын трактористы такаан трактористаппыттара онтон үргүччү аны аны трактористы ыдьан эн хуоппар этин ону хуоппардыгын диэн аны үргүччү онну хуоппардаппыт ону миин олох кылгас алта иин эрэ курдук илдьэ онтон полиска оннук онно хаалбыта уонна итинник устунан кини били тугу тутан отделение сылгытын тутан барыһа уже пенсия бардаҕа онон кини старший сылгы буолан хаалан ити ото ити өлүөт быһыытыбыт Ото ол туочуканы холобура хайдах онтон хаһан ылсыбыккытый туочуканы? Туочка буоллаҕына 83 1983 84 сылларга иҥин Намҥа сылдьыбыта. Тоҕо диэтэххэ Хардаһыска ити Александр Иннокентьевич оччолорго зоотехник этэ. Ону буоллаҕына кини онно били зоотехнигар били зоотехник киһи онтон туохтара били сылгылаахтар сирдэрэ сылгыны көрөрүгэр диэн чэ уосуйанан били служебнай атын курдук киниэхэ э били бэриллибитэ. Ити. Ону буоллаҕына мин бээһээ кимтэн ыйыта сылдьыбытым, оруобуна ити теманы ыйыта сылдьыбытым. Хааскатта. Ону ону мин буккуллабын ити оннук этэ да оруобуна чуокка өйдүүр эбиккин диэтэ. Ону ити инньэ диэтэҕим дии. Ону буоллаҕына биһи 83 сылтан буолла ороһу били туга ынырыктык хаалбыта ас сүүрүүтүгэр. Ол аппыт туох вообще урук аатырбыт сүүрүктэрдээх дойду буоллахпыт олорлор диэ. Ороһу сүүрүктэринэн аатырбыт. Онтон туохтааммыт 1983 сыллаахха дьэ биһи бэйэбит ото эдэр уолаттар буоллахпыт. Оччолорго отутум иин курдук буоллаҕай. Туохтааммыт дьэ дьэ уолаттар биһи бэйэбит туохтааммыт ат аты баайаммыт ат сүүрдүөхэйин диэн инициативалааммын дьэ туохтааммын тыл көтөҕөммүн уолаттарбын кытта табаарыстарбын кытта олору кытта аппаайбыппыт. Ону хайабыт да билбэт аппаайыта диэни. Ону дьэ ити Барыыһап Баһылайтан ити Мартылуойтан уонна Балаҕаннаахха те ким отуорабыс дииллэрди. Ньукулай Дьөгүөрүс. Онтон иҥин ыйыталаһан бу хайдах аты баайаллары, хайдах хатаралларый диэн дьэ элбэх Харбалаахтан иҥин ити ким Ньукулаайап били Уйбаантан иҥин ыйыталаһан кыдьаас сылгыһыттартан ити кимнэртэн иҥин барыларыттан Нам сылгыһыттарыттан барыларыттан ыйыталаһан оттон туохтааммын дьэ бэйэм ити токкуйда оччолорго мин туох аппаайааччы буолар ол туох көтөхпүт киһи буоламмын инньэ гынаммый дьэ хасыарда түөттэн тураммыт иҥин туохтуур этим дьэ маннык буолла оннук буолар эбит диэммит туохтааммыт били хаамтараҕыт хаамтаран хайаан дьэ туохтаатахпыт дии бээбит били туохтааммыт дьэ режим режим диэн кытаанах буолуохтаабыт диэн буолла хас аты оннук туохтаатыгыт онну буоллаҕына хас аты диэххэ сөбүй да ити хоҕотох эрэ буотах хоҕотох буотах элбэх ат буоллаҕа ону ол туохтааммыт дьэ ол ити кэтэхтэттэн хомуйбуппут мин 83 сыллаахха бэйэм кэтэх соноҕостаатым барыыһап ити Баһылай биэрбитэ. Туохха бургунаска тастаһан ылбыт. Дьэ уолба дьэ маны биэрэбин дьэ бу Татьяна хылгы буолуо диэбит. Ээ оччолорго о аҕуһаны сыллаах хоруобун хаҥа аттаппы аттаатын аттаа кэстаппыт. Уонна айааһааммыт ол хыл хүдүүппүт. Ону ол туохтарга ах сүүс күүрбүт. Онну хүддэммит ол. Миэстэлэстэ ду? Онно бастаабыта. Ээ. Уонна ити өлүө да иннин биэрбэххэ дьыбыта. Эдэр сааһыгар ити хылгыга мин дьанна уолаттар туохха атаҕын тоһутан өлөрбүттэр. Тыһачча алта үскэ да тыһачча түс эй күүскэ ду рекорда билигин да турар буолуо. Баҕайы хыллаах хыл баар диэбиттэр. Куоһара иликтэр диэбиттэр. Крылай диэн ааттаах этэ. Ону ол дьэ баайаммыт онно ити Беширяка Миша баар этэ сүүрдээччим. Уонна дьэ ити обуойап Эмэчиктээн оччолорго оҕолор буолла. Олор иһин боруобалаан көрө сылдьыбыппыт иҥнээппит. Бэйэм хүддүбүтүм, обойум хүд ким хүддүбүтэ ол? Акимовтар уолаттар оны. Ол оҕолор буолла. Ээ, Олох олох кэлин таххыбыт дьон. Аа. Ну туохтааммыт ол. Уосенан Марталвей кэтэҕэтэ хүлбүтэ, мин кэтэҕэтим хүлбүтэ. Туралыысаптар Туралыысап Баһылайдаах кэтэҕэттэр улахан хулку баарта туох да холуон кута солуон диэн ааттаабыта сүбээбитэ. Ол ат сүүрбүтэ уонна Харбалаахтан кэлэн сүүрбүттэрэ. Николаев Ибрагимнаах. Ити туус тураасыйын диэннэри аҕаланнар туохтаан баайан манна сүүрдүбүттэр. Онто ити Абраама кескэлээн кэлэн сүүрдүө сылдьыбыттара. Ити уолаттар икки да үс тыһыл манна биһиэхэ сылдьыспыттара. Харбалаахтан. Уонна Тамалакаантан Тамалакаан э уох Тамалакаантан кэлбэтэхтэрэ. Оннук туохтааммыт оруһу уонна Харбалаахтарына туохтааммыт чугас Киирэммит иккис буолбуппут аҕуһун сыллаахтан. Оттон аҕуһун түөккэ эмиэ арааһа туохтаан таххыбыппыт. Эмиэ иккис буолбуппут хайдах. Онтон дьэ Туочканы ол ким Хардаһовскай дартан Туочканы ким бэрдэттэрбиттэрэ. Ким аҕата уосуйанан бэрдэттэрбит этэ. Бу туох ороһулар хылгылар иһин онон маны ороһуларга биэрээһин диэн. Оннук кэлэн биһиэхэ дьэ ол эталонна бириэмэ буолбута кини. Ол точка. 15 сыллаахха инньэ гынан бут ол 15 сыллаахтан дьэ туохтааммыт. Ол точканы онно ол хыл мин хүддүбүт. 65 сыллаахха. Тоҕо ити оннук 65 сыллаахха диэтэххинэ мин ити сыл 65 сыллаахха Өлүөхүмэҕэ техникумҥа үөрэнэ барбыт. Күһүн. Ону ити дьэ точканы онно аатырдамман барбыт. Онно ити билиҥҥи оччотооҕу аһаҕанааҕы ыһыахтарга сылдьыбыт Үөһээ Бүлүү оройуонун олохтоохторо баҕас билэллэрэ буолуо миһүүрдэрбит. Тоҕо диэтэххэ дэлби кэлэн түһэ-түһэ барар этэ. Дьэ мин оло били туга пластилин хыбааспыт киһи курдук олорор этим. Оттон Эгде ол дэлби кэлэн түһэр, ол үрдүө олоробун, онну үттү таһайан туруорабын, дьэ оннук төптөрү барабыт, дьэ онтон барабыт. Уже уҥуоргу биэр, уҥуор тиийэллэр. Дьэ онтон сырыһыннараммыт уже то пинишка дьэ икки син куруктан ситэтилээн кэлэбин. Онтон үһүс курукка уже быраҕаталаан төд олох атан кэлээччи. Инньэ гынан Бууннуур эбиппит да баста. Адьахай бууннуур, о өлүөр да бууннуур этэ. Оннук. Өссө дьигинэ кини ити бууннаабакка хүүрбүтэ эбит буолла. Олох үчүгэй бириэмэлэрдээх буолуо этэ. Ону бириэмэни ыстаат бэриллибититтэн тутар буоллахтар. Эт диэ, ол кини хойут барбыт, онон кини бириэмэтэ мантан ааҕыллар диэн буолбат ээ. Оннук. Это он, он инньэ гынаммын ол туочканан 15 сыллаах хаатырдабын, онтон бэйэм туохха барабын, үөрэххэ барабын. Бу Өлүөхүмэҕэ, Өлүөхүмэ техникумугар били туохха руководящайга үөрбүтүм. Онтон 87 сыллаах бүтэрэн кэлэбин, онно уже ол мин ас сүүрдэрим саҕана ыйааһыным 60 чэйиннэр киилэ буоллаҕа. Олох. Оттон Өлүөхүмэттэн кэлэрбэ уже 96 киилэлээх. Сөп. Ол онтон точка иһин биир ол уһуннук Аа, дьэ ол кэнниттэн ол иннин биэрбэтэ. 15 сылтан уже ким нам сүүрүктэрэ аатырбыт сүүрүктэритэ ураанньык, итимэник иҥин туохтаабыттара уонна Миисэ Иһиэрэ иҥин диэннэр бааллар этэ. Уонна Киэсэ Тураҕаһа иҥин диэннэр. Уже олор сааһырдахтара дии. Онон кинигэ кытта уже сыһар кыахтара уох буолбута. Инньэ гынан точкан инники таххыбыта уонна оннук өлүөр да иннин биэрбэххэ оннук өлбүт. Точка. Ону кэнники үүрбэккэ эрэ көннөрү сылгы курдук иитиллибитэ буолуо да? Иитиллибэтэ. Сылгыһыттарга сылдьыбыта. Оттон манна дьэ били Хас эрэ сыллаахха туох буолбута ол заслуженнай туохха сынньалаҥҥа бу точканы таһаарыллар онон олох киниэхэ оччо бурду сылга оччо бурдук көрүллэр бачча туох көрүллэр диэн дьонто туоҕар курдук баар этэ даҕаны ол химми сылгыһыттарга Онтон ити Артыкка турар точкаҕа ким оҥорбут этэй итини? Итини ким Ойунскай? Ньургун. Ньургун Владимирович оҥорбут. Икки сыл оҥорбут. Бэйэтин инициативатынан. Бэйэтин инициативатынан. Үчүгэй баайы тэһин биир. Ати үчүгэй баҕайы көстөр. Ыраахтан уже баттаман хайан көстөр дии. Онон ити дьэ точка историята тинник дьигинэ. Тэ миэхэ хааската баара 15 сыллааҕы. Онтон билигин кимнээх дьарыктаналлара итинник ороһу хайдаҕай оту балаһыанньата уопсайынан? Билигин уопсайынан Хаха боруодатын оло икки уочарка тутаастылар. Кэлии кэлии туохтарга бүтүн уохтаалла правительство даҕаны ити мин бэйэм ис санаабар ити мөлтөһүөр туох программа буолар буолуо. Дьигинэ отто олохтоох ылгы диэҥҥэ отто үчүгэй бириистерин көрөннөр билигин туохтууллар эбит буоллай билигин даҕаны тыалартан тахха этилэ буолла үчүгэй хүүрү кылгылар олохтоох бу чахчы бу туох кылгылар диэн Туочукан холобура туох да буккааһа уох а туочка туох да буккааһа олох кыра баа уҥуохтаах туох кылга этэ хатыҥыр кылга этэ документ бара кылга этэ Ото эйиэхэ билигин бэҕэр ол аттарыҥ барыта сылгыларыҥ хахалар Буккаастааххын. Ээ, буккаастаах да ол билиҥҥи ылгыларым ол миэннэр ол. Ото биир эмит аты билигин баайарга биэртиҥ дуу? Уох, ээ билигин оҕолору онно биһиэнэ эппиэттээх кыахтара уох тоҕо. Билигин ити ким Рома, Данилов Рома. Данилов Рома дьарыктана сылдьар. Онон дьарыгыра, ити кими кытта, Асени кытта, ким Ивну Асени кытта, онтон дьарыктаммыттар ыраатта. Үчүгэй поддержкалара да уох буолла. Быйыл эмиэ ити Асен туунан туохтаан атыҥын ылынна бээтигэр. Это буруода. Уос ити уол кэнэҕэски туохтаах уолуй. Сыһыаннаах. Сыһыанна ити хиблиҥҥи кэмҥэ ити Асен бар. Үчүгэй туохтаах. Онтон ити уолу мин бэйэм хайгыыбын уон манна хайгыды көрөбүн куруук уонна куруук кэпсэтэ сылдьар оҕо буоллаҕа оҕо буоллаҕа ити. Бэйэм оҕолорум хаастыгыта киһи буолла. Ото үһүрдээччилэрэ кимий? Дьүһүрдээччилэринэн ыарахаттардаахтар кинилэр. Хантан эрэ дүллүгүттэн ити били кими Байбалы ыҥыраллар быһыылаах уонна биир Ларионов диэн эмиэ сүүрүксүт аҕалан сүүрдэллэр быһыылаах. Ити дьэ бэйэлэрэ сүүрдэр туохтара суох. Уолаттара суохтар. Ити дьигинэ ото билигин сүүт уже бэйэтэ баары туохтур буолла сүүрдэр буолла уже сааһырдаах этэ кыттар кыаҕа ким Акымов Ити имбирик буолаалт этэ. Ити кэнниттэн уже оруһуларын сүүрдэ киһилэр уох баалаалт. Ити дьэ үчүгэйдик сүүрдэр буол этэ. Онтон холобура билигин һылгыннан дьарыктанар киһи элбэх боруһуга бэтте. Аа билигин онтон ынах ынахтааҕар һылгы элбээтэ тухайдах. Оо һылгы элбүү. Туох да хараба. Эн холобура оннук дьарыктанаҕын уонна кимнээх баалларый? Мин дьарыктанабын. Оттон мин соседтарым ити Дьөгүөрү Пааскан даҕаны, ити Уруомуска даҕаны, Эргин элбэх сылгылаах холобура. Элээнэптэрин даҕаны сылгылаах хаанньалаах. Ити ким Барыһап Диимискэ. Диимискэн да сылгылаах, үөр сылгылаах. Онтуонап Баһылайын даҕаны үөр сылгылаах. Чэйдин маннык туохтан көрдөххө үксүлэрэ туоҕа. Былыр төрүттэрэ сылгыһыстыбыт дьоннор дьоннордоох уолаттар ити сылгыннан туохтууллар эбит. Оннук эбит. Аа, дьэ сылгы бэйэтэ туһунан куттаах буолла уот сиэнэ. Оннук эбит. Ото эн уолаттаргын эмиэ чугаһатаҕын. Бииргэ сылдьаҕыт. Итинтиэн остуоруйалардаах дьэ ол билигин улаханнык чугаһаппаппын даҕаны онтон ити билиҥҥи сиэним ити Горигым оттон туохтуура куруук дьэ уулатар даҕаны аһатар даҕаны өссө миинньэ сатыыр иҥинни ону мин били бэйэ пляж тутуохтаахпын били 96 сыллаахха акка ат баайыта сылдьар били биир уолум акка дэҥнэнэн сорполломмут ол иһин маа чугаһаппах буола сатыыбын да уже чугаһаан эрэллэр Ide 96 мин буолла ол иһин ити 1996 сылтан аттан сылгыттан тэйбитим ити баайыт били туохтаах буолум нуктаахпын эмиэ Онтон. Хаамарап Хабырыыл Хабырыылабыс диэн биһиэхэ уонна баар дии бу ким билэҕин дуо? Аа, хата Хабыргылы билэн бу норуокка биллэр аата Тоняах Хабыргыл диэн. Аа, Ону ол кини ол Мааркап харатын Аа, таһаарбыта. Маакап харата урук туох үһү? Кичэ хараһылга үһү. Аа, Биһи өйдүүрбүтүгэр өйдүүрбүтүгэр ол аата мин тыһача тоҕус сүүс бүөнү сыллаах киһи буолла. Ол аата мин холобура 60 сылтан иһин иһин өҥү быһаарар буолла. Хайдах ылгылар сүүрэллэр көтөллөр. Ону бу тоҕо харатай дииллэр да маҥан ылгыный дии диэн оннук токкуйдуур этим. Онтуон буоллаҕына туох үһү? Маакап харата уосайынан сүүһүгэр маҥан туһахталаах үһү. Баста. Ону онто ити мах-маҥан сылгы буолаабыт кэнники. Дьикти эбит Аа дьэ сүүрэ сылгы этэ. Олох дьэ олох. Это ким ол Гаврил Гаврильевич Петр үһүйдэр. Олох кини үһүйдэр этэ оны. Уонна ону кытта тэҥҥэ сыссыһар сыалбаан диэн баар этэ эмиэ. Уонна оччолорго мин өйдүүр ити тамалакааттар туох буоллахтар дии. Ороһу учаастага бу этилэр. Урук иннигин анна Тамалакаантан үчүгэй сүүрүктэр кэлэллэр этэ. Ол Маакап харатын солбуйааччы Маатка диэн таххан кэлбитэ, Бурукка диэн. Ол элбэх ылларга сүүрэн иннин биэрбэккэ оройуоҥҥа сылдьыбыт. Это Көтөх Сурт диэн кимнэр аттарын кытта сыһы этэ. Били Маркыстар аттарын кытта. Бу дьэ ийэм оннуйада диэн ааттанар, оттон аан дойду туллар тутааҕыттан ийэ буолар бу. Онон бу аллараа өттүгэр Восславим женщину мать диэн Максим Горькай этиитэ суруллан турар. Маны буоллаҕына Константин Меркурий Мерку Мамонтов оҥорбута Константин Меркурьевич Мамонтов диэн Бүлүүтээҕи педучилище преподавателэ билигин буоллаҕына Арктическай институкка дьэ ол үлэлиир маннык кыһааччылары маннык оҥорооччулары үөрэтэр билигин преподаватель үрдээх ол заслуженный деятель искусств буолла быһыылаах өссө. Бу эбэбит ол уҥуоргу өттүгэр кустук курдук курбуулуу сытар Кустук диэн алаас баар этэ. Ол алааска хоту кустук уонна соҕуруу кустук диэн биһиги арахсар этибит. Ол барыта булду баһыттан ол биир баһыгар дылы ыал бөҕө этэ. Элбэх баҕайы ыаллар этэ. Былыргы кустук ыаллара бары үчүгэйдэрэ, бу эмээхситтэр эйэҕэстэрэ бөҕө этэ. Бары туруу үлэһиттэр, туох сэрии иннинэ бу бэйэтэ туһунан холкуос эбит. Ол онно бэрэссэдээтэлинэн мин аҕам быраата Исяков Андрей Гаврильевич үлэлээбит. Ону биһиги дьиэбитигэр икки портрет баар этэ. Ол аҕам сэриигэ баран өлбүт бырааттара. Онно ол биир ол Андрей Исяков портретыгар бурдук туох Сталин мэтириэтэ ойуулаах бурдук грамота диэн баар этэ. Ол грамотаҕа председателю колхоза имени Радуга Исякову Андрею Гаврильевичу за высокие показатели урожая Сталин диэн уонна өссө илии баттааһыннаах этэ. Ол бэртириэтэ кэнники мин улаатан үлэһит буолбутум кэннэ Осипов Никита Константинович диэн дьэ мин бу Андрей Гаврильевич наһаа табаарыһым этэ өйдүү-саныы сылдьыахпын бу бэртириэти миэхэ биэрбэккин ээ диэбитигэр мин биэрбитим киниэхэ. Онтон дьэ бу Кустук холкуос оччотооҕуга бу үлэ-хамнас бөҕө, айан оҕуруот аһа, кыһын от-мас тиэйиитэ. Биһиэхэ уонна бэйэбитигэр электростанция баар этэ. Ол электростанцияны Иванов Михаил Иванович диэн үлэлэтэр этэ. Мантан барыта биир уулусса буоллаҕа. Онон мин холобур ол Мэхээлэ электростанцияны ааһарын наһаа маныыр этим. Хайдах кини электростанциятын аанын аһан киирдэ да. Дьиэҥ иһэ сып-сырдык буола түһэр. 10 чааска дылы холбууллар этэ. 10 буолла да арааран кээһэллэр этэ. Ол кэмҥэ сырдыга үчүгэйэ. Онтон ол станцияламмыт кэнниттэн аны өссө миэлиҥсэ диэн кэлбитэ. Онно бурдук таттараллар этэ. Онтон аны пилорама диэн кэлбитэ. Онон кустукка туох барыта баар этэ. Бэйэбит маҕаһыыннаах этибит. Онтон дьэ кэнники пососкование диэн буолар. Онно дьэ бу Кустук холкуос туһунан буолбат, барыта биир саҥа олох диэн холкуос буолабыт диэн барытын бу уруһуга холбообуттара. Онтон ол холкуос буолабыт, онтон совхоз буолабыт, аха буолар. Дьэ ол холкуос буолбутугар аны дьэ бу кустугу барытын бу өтөхтөр бааһыналарын барытын уопсай бааһына гынабыт, бурдук ыһабыт, онон бу кустуктар бука бары уруһуга көһөҕүт диэтилэр. Ону 67 сылтан дьэ поголовно барыта көһүү буолла. Бары көһөн хааллыбыт. Онно өйдүүбүн биир ким Моймохо диэн дуу, ким диэн дуу диэн оҕонньор баар этэ. Ол бурдук күрүөҕэ өйөнөн турааран кустуктар кууруохтар, саҥа олохтор сайдыахтар диэччи. Ол курдук дьэ кустукпут кирдьик кураанах буолан хаалла. Ол эрэн Уйбаан Ороһуунускай хоһоонугар эппитинии кустукпут куурбата, кураанах буолбата, үөрэхтээх үксээтэ, үлэһит элбээтэ. Бастатан Саха норуот саха народнай суруйааччыта Бүөтүр Тобуруокап оҕо сааһа бу кустукка ааспыта. Кини кэнниттэн тахсыбыта бэйиэт Кустуктуурап, Баһылай Куолдьарап, Уйбаан Ороһуунускай, аны республикаҕа биллэр үчүгэй журналистар Кустуктан кынаттанан тахсыбыттара Капитон Гольдьарап, Гаврил Егоров Дьурантай, кини быраата Ариан Егоров, Аны өссө биһигиттэн тахсыбыттара учуонайдар. Эмиэ Николай Тобуруокап, ити Петр Николаевич Тобуруокап бииргэ төрөөбүт быраата. Уонна Виктор Наумов. Виктор Павлов диэн эмиэ научнай үлэнэн дьарыктаммыта. Аны бу кустуктан тахсыбыттара сэбиэскэй партийнай үлэһиттэр. Холобур, Март Трофимович Егоров Райсоветка 12 сыл үлэлээбитэ, кэнники Верховнай Сэбиэккэ үлэлээбитэ. Аны СССР Верховнай Сэбиэтин депутата Николай Егорович Васильев эмиэ кустук киһитэ. Аны успуортка дуомат маастара Павлов Капитон Кондратьевич тахсыбыта. Уонна үтүөлээх учууталлар, учууталлар учууталлара бырааттыы Николай Семенович, Михаил Семенович Борисовтар тахсыбыттара уонна да атыттар бары быраастар да тахсыбыттара. Маҥнайгы геолог биһиги Кустуктан тахсыбыта Иван Ушатов, кэнники көлүөнэҕэ Гаврил Гольдеров, Кустуктан эмиэ кынаттанан тахсыбыт киһи. Ол курдук дьэ Кустукпут дьоно ыччаттара, кинилэр сиэннэрэ ороһу сайдарын, ороһу тупсарын туһугар үлэлии-хамсыы, айа-тута сылдьаллар.